Barod? Yep. Awe. Ar S4C, mi oedd yr emosiwn yn llifo unwaith eto wrth i deulu go arbennig gael ei ailuno yng ngwesty enwoca'r sgrin. Mae'r gwesty yn neis. Yeah. Mae'r stafelloedd yn really nice. Nag yn ymwybod. Glaen oce i chi? Bach yn agos, ond ie. Bydde fi a Hyw yn y gwely, a bydde ti o'i pisyn bach. Ar y lle gwyrdd na. Lyfli. Ocê. Lyfli. Diolch yn fawr. Mae nhw'n reit dipig, swn i dyna Di, dau frawd. So, beth sydd wedi dod â chi fyma i'r gwesty? I cwrdd â rhywun oedd yn byw efo ni pan oedden ni'n fach, dyn o Iran, Hedi. Neis gael diwylliant gwahanol. Diwylliannau gwahanol yn y tŷ ni. Rhoi cyfle i rhywun arall, dy fe, cael bywyd y well. Sut uffar maen nhw'n mynd ffeindio fo? Oedden ni wedi darllen erthigol ar y we am Josh Nafidi, chwarae rygbi. O, ie. Doedd o'm yn gwybod nag oedd. A oedd o'n siarad am ei dad. Hedi, oedd yn wrestlwr. So oedd y bloc oedd yn aros gyda nhw yn dad i Josh yn fyd. Small world. Da fi de. Yes, ie. Da iawn, da. Cymru fach, yndi. Mae Hedi yn cael dipyn bach o style, dre. Ie, mae'n cael swag. Greu het. It will be great seeing them. I'm so excited. O, mae hyn mor lyflu. Mae'n nuts. Waw! Mi nath Hedi ffoi o Iran yn 1979. Mae nhw gyd yn cyrraedd Caerdydd, lwch. Dim yn dda na rwan. One of my best friend killed, and my father then knew I would go that way too. And he decided then to send me to Wales. Da chdi penderfyniad gorau wneud, I syfio'r y fywyd i, fy mynd i ala ti bant. I moved with Dave's family. They were so happy family, so warm. Maen nhw'n swnio'n deulu cynnas neis, welcoming. O, mae'n mor emotional. Peth yw, mae'n gweld nhw yn just mynd i dod â popeth nôl nhw beth. Oh, bless you. O, Edi, fi jyst yn marw cwtch i ti. Ti moyn tissue, Hyw? Na, gw, byddai'n iawn. O, mae hyn yn mynd i fod yn lyflu. Yndi. This is the moment. Oh my goodness! Aww. He's picture of your dad, man. Fi'n emotional fan hyn. O, crikey Moses. Dwi'n crio. He was so warm and happy. Good. You know, I remember it was big rooms. Yes. Ti'n gwybod rei liger efo nhw'n disgleirio? Dyna o just the happy memories, oes. I also remember you used to show me a move when you pushed that up and it's really painful, yeah? Felly cofio fe'n dyngos wrestling moves i fe. Ie. Fi'n teimlo... Yn neis o fe. Efo iawn di. Boi iawn i weld y de. And Wales became my second home. Yeah. You know, because the matter of the respect you have brought up. Lush. Nat sy'n ma just bod yn neis i rywun yn gallu newid pob dim iddyn nhw, yndi? I'm feeling I'm momentarily in heaven. No friends. I've got another 2 boys. Aww. Ti'n gallu weld mae o'n just edrych mor hapus. Mae o wedi bod trwy roller coaster ydy fyny a lawr a di gorfod dod o wlad arall. Lle wedi bod efo roller coaster, da? Oedd yn hyfryd. O'n lyflu weld o eto. Oedd o'n mynd â fi nôl. Oh, he's welling up. Da, bechod. Cyfrif amser, boi. Oedd o'n mynd â fi nôl pan oedd dad yn fyw. Oh, wait. Lovely. Get off me, please. Are you going to put this on? Oh no! O, wrestling suited, fe? I thong. Man, beth o'n gael da, manky nhw. Maybe after a couple of months when I lost the weight. No. Or after a couple of cocktails. Nat sy'n fel bod hynna i gyd i dod o just allan ethigol am chwarae o rygbi. Oes, O, weirdly. Oes. Mae'n neis i gweld rhywun sydd wedi colli ei gytra, colli ei wlad, yn ffeindio
gytre yng Nghymru a ffeindio'i wlad yn Nghymru. Mae lot o pobl yn dweud yr un peth. Ffrind fi sy'n dod o Kenya, ffrind fi sy'n dod o Zimbabwe, yr un peth. Mae'n lyflu.